Dengan saya Cimemedo Channel. Hari ini kita melakukan pekerjaan dosing sampah tebu menggunakan unit doser D6R. Pekerjaan yang paling gampang dan tidak berat dilakukan. Pekerjaan ini hanya untuk kasih keluar sampah tebu yang baru dipanen. Sampah ini akan dibuang keluar dari areal lahan ini untuk diolah menjadi pupuk. Ini pekerjaan yang paling gampang dilakukan oleh unit D6R. Pekerjaan yang tidak berat. Oke, ikuti saya terus. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan dukung terus channel saya agar saya termotivasi untuk membuat konten-konten yang berhubungan dengan pekerjaan alat berat dan pekerjaan perkebunan tebu. Ikuti saya terus, guys. Ini sampahnya, guys.
Video kali ini cukup sampai di sini dulu. Ikuti saya terus. Jangan lupa dukung channel saya agar saya termotivasi untuk membuat konten-konten berikutnya. Sampai jumpa di video-video berikutnya. Terima kasih guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe.